Jadi kamu tolong support lah dia punya channel. Oke guys, kita bertemu sekali lagi di ruang Dennis Channel. Oke guys. So, sebelum itu, seperti biasa, saya doakan agar kamu orang semua sehat, dimurahkan rezeki dan diberkati dalam apa juga tugasan yang kamu orang buat. So, saya juga ingin berterima kasih kepada kamu orang semua kerana terus menyokong saya punya channel, iaitu Dennis Channel, yang akhirnya sudah kena monetize pada 14 hari bulan Oktober yang lalu. So, thank you, thank you, thank you, thank you. Terima kasih, terima kasih, konsiko, ponsiko. Ha, sapu habis. Cina lagi saya tidak tahu. 谢谢，谢谢。 Ha. Oke guys, jadi hari ini saya ingin menyahut cabaran daripada kawan-kawan YouTuber di luar sana yang sudah pun mencabar nama saya, oke, untuk makan ja karaja, makan, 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 mukbang, mukbang, mukbang. Nah, iaitu cabaran daripada si Baby Max 89 dan juga si Yoki Suji geng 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 gengku. Oke. Oke, dorang ada cabar saya bah makan satu benda yang saya rasa, ayah, macam mana mau cakap ah? Yang luar biasa lah ni kali ya. Oke, macam si Baby Max, dia cabar saya makan satu tu potato. Oke, potato yang pedas, tetapi tiada jual di sini, di Kota Marudu. Oke. Jadi si Yoki pula ni mencabar saya benda yang sama, iaitu ghost pepper. Oke, ghost pepper, guys. Oke, ghost pepper. Oke, oke, oke. Jadi inilah. Saya pun macam saya takut-takut ini makan ni barang ini. Habis dorang bilang padas betul. Jadi guys, tanpa membuang masa lah kan guys, saya anulah, saya sahut cabaran dorang untuk makan ini barang. Cuma yang si Yoki ada cakap sama saya, itu kola. Dia bilang padas. Oke. Tapi memandangkan di Kota Marudu ni tiada jual, saya sudah pigi round di Servay, di Milimewah, di 7-Eleven, memang tiada. Jadi ini pun saya jumpa di Mochen. Kebetulan tiba-tiba ada pula di Mochen. Jadi kamu stay tune, saya pigi ambil air panas dulu, saya pigi tuang dulu. Saya mau sahut ini cabaran dorang, sama ada saya berjaya ataupun tidak makan ini barang. Makan ini barang, guys. Oke, dua. Oke, saya ada asisten nyari. Lalung. Ini siapa ya asisten, si Lalung. Ambil tu gunting dulu. Oke, gunting. Oke, guys. Wah. Oke, guys. Kita mula buka dulu nih, guys. Oke, guys. Ini letak di bawah. Alah, bocor pula saya tekan tadi. Tidak apalah. Tidak apa. Oke. Ini pun kita buka. Coba dua, habis si Yoki Suji dia makan dua. Jadi saya pun makan dua lah. Hitam ini. Alah, hitam. Hitam. Nah, guys, hitam. Oke, ini belum masak ah. Oke, ini dia punya apa ini? Dia punya rempah lah. Oke, sabar kamu. Oke, dia punya garpu pun ada. Lalung, ambil garpu, Lalung. Berapa? Satu saja. Oke, guys. Jadi, tanpa membuang masa, saya isi air panas dulu. Oke. Legend ini. Nah. Begini kah ni? Saya tidak baca-baca lagi ni, guys. Oh, ada itu sukatan di air. Jadi, saya tutup dulu. Oke. Ada buku. Oke, tutup dulu macam begini. Oke. Ambil itu lagi, buku. Buku, ambil buku. Ini. Oke, guys, buku. Itu macam itu ya. Okey, guys. Jadi, kita tunggu berapa minit dia bilang tu. Saya pun tidak tahu. Tidak baca-baca lagi bah. Ya. Mana? Tidak apa. So, sementara itu, saya layanlah beberapa channel. Okey. Macam biasa, saya pigi layan tadi si Mongirak Channel punya, apa itu, channel. Okey. Dia punya video terbaru ini pun kemarin, iaitu masak ayam halia kampung. Okey, guys. Okey. Alah, aku terangkan. Nampak bah kan? Jadi, sementara tu, subscribe dulu. Okey. Si Mongirak punya channel. Kalau yang merah-merah itu bermakna saya sudah habis tengok lah. Okey. Okey, kita tengok dia punya channel. Ini baru siap tadi. Okey, kita tengok. So, ini sudah habis. Si anu lagi, si Tina. Tina Lovely. Okey. Oh, dia ada video baru. Okey, video baru dia ni kemarin. Okey, car wash PKPB free, dia bilang. Dia tahu free di mana. Macam saya tahu ni rumah dia di mana. Tempat dia cuci kereta. Macam saya punya pingsan Azli Makibin. Okey guys, jadi ini saya kasih logot-logot lah. Pigi lawat dulu dia punya channel. Okey. Okey. Okey, ini sampai starring, kawan saya ni. Memang rumah si Tata lagi, si Azli. Itu kereta dia. Itu phone. Friend, friend, dia bilang. Nah. Cuci kereta. Lepas anak buah saya cuci dia punya kereta, saya lagi ganti. Saya pun mau cuci kereta lah sebenarnya nanti. Hah? Boleh kah tidak? Cuci kereta macam mana kerja dia. Wih, siok pun ni. Lumayan sudah si lagu. Itu dulu dia punya. Okey lah guys, aku peti dulu ni lagi ya. Kasih silent dulu. So, macam, uish, masih karas bah ni. Macam mana mau makan ni masih karas? Hah? Mau direndam kah ni? Ngam kah ni direndam? Hah? Apa saya baca dulu? Apa ngam kah ni direndam ni? Oh ya. Kira tu. Nda tahu lah. Tunggu je lah. Okey guys, jadi saya punya starring dia bilang dia mau rasa juga sebelum saya simpan yang ini dia punya rempah. Macam mana dia punya rasa? Tawar. Tidak rasa. Tidak rasa dia bilang. Jadi, ya, saya buang air dulu lah. Boleh ke ni? Buang air macam begini saja. Macam bikin takut kalau makan ni, mi dia ni hitam. Nah. Patut, alah, lupa pula. Patut kena cakap ghost. Ghost pepper. Hah? Okey, ini yang tumpah, saya simpan siring lah. Ini pun saya pergi buang banyak ya. Okey. Okey guys, kamu sabar ah. Sabar kamu. Apa konon kejadian ini? Saya dapat kasi habis kan ya. Habis si Yoki Suji cakap saya ni anu bah, hantu lada dia bilang. Hantu lada. Ada saya teringat dia punya komen tu, hantu lada dia bilang. Habis dia nampak saya makan itu Maggi pedas gila. Okey, Maggi pedas gila. Saya pergi ekstra 12 biji lada lagi bah. Okey. Oh, kenapa ni kembang? Ini pula banyak. Macam mana ni, anjing? Satu sikit. Satu banyak. Tak apalah. Okey. Jadi saya kasi campur je lah. Okey. Okey, guys. Sabar, bang. Kita bulikan ya. Okey. macam saya takut pula mau makan Maggi macam ini. Tengok. Kriuk-kriuk juga. Oh, iya. Wangi. Lalu, ambil, bagus ambil piring, susah kasih campur ni. Oke, next. Oke. Sabar kamu, geng. Piring lah. Oke, geng, yang penting jangan kamu skip ini video, ah. Habis saya akan sebut beberapa nama. Oke, saya akan sebut beberapa nama untuk sambung ini challenge. Oke, geng. Jadi, macam tidak ada sos tempat di sini lah. Nah, macam membuang masa lah. Berapa lama pun saya bercakap ini. Membuang masa betul. Pas Dennis punya video ni terlampau panjang, sudah bilang nanti. Oke ya, sabar kamu. Yuk. Oh, dia kasih habis ni, geng. Hah? Boleh tu. Boleh kah? Boleh tu. Kan boleh tahan pedas. Hah? Nah. Lama. Jadi, sudah campur-campur. Jadi, campur-campur. Oke, itu udah baru dia punya disudu tadi. Dia punya rasa ada sudah menyengat sikit lah. Jadi, aku cuba makan lah. Boleh lah, boleh lah, pedas dia. Boleh juga. Tapi belum kena campur betul. Hah? What? Campur lada lagi. Kejap, kasih campur-campur dulu. Bilang anak saya pula, campur lada dia bilang. Ini kali lah. Oke. Dia ni, dia punya rasa, dia punya sos ni kan ada manis-manis. Ada manis-manis, ada pedas-pedas dia. Dia punya tahap, dia punya pedas ni lebih kurang macam tu Maggi pedas gila. Gila. Gila, gila. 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 Lebih kurang macam itulah. Dia punya pedas ini sekarang ni macam yang saya simpan lada hari tu 12 biji. Wih, geng, ini barulah pedas. Ya, ya. Macam saya tumbang je ni. Dah boleh kasi habis kali. Oke lah. Sementara tu saya sebut nama lah yang siapa saya mau cabar lah untuk sambung ni. Oke, yang pertama si Food Always. Oke. Kami ni baru juga bergabung kemarin. Oke. Dia ni, dia punya channel ni makan-makan. Jadi ngam betul sama dia. Kemudian yang kedua, kejap. Yang kedua, si Eating Time. Oke, Eating Time ni. Siapa anak buah, dia ni pun kuat mukbang. Ayam dorang makan, dorang punya kerja, dorang punya konten baru, campur dengan samyang. Oke, Eating Time. Ayah, memang betul-betul pedas lah, gila. Gila. Ni raja anu, lada. Hantu lada. Pusing betul saya. Ya. Eating Time. Oke, itu kedua. Ya. Yang ketiga, si Fred Deres Channel. Okey, dia ni pun baru juga kami bergabung baru-baru ni. Dia ni seorang cikgu sana di SMK mana ya tu ah? SMK Bandau kah? SMK Kota Marudu 2, okey. Okey, nanti kamu support tapi channel dia ni, orang baru dalam dunia YouTube. Ayo. Gila. Pedas. Itu dia bilang si Yoki Suji. Kalau makan, mesti makan terus. Nda boleh banyak cakap, dia bilang. Tolong tisu. Gila. Tisu tu. Gila, pedas. Itu ketiga. Yang keempat, si Ana Rajia. Okey, ini pun seorang cikgu di SMK Kota Marudu 2 juga. Jadi, kamu tolong support lah dia punya channel. Dia pun orang baru juga ni. Gila eh. Tolong. Pedas. Ambil air sejuk. Ayah. Okey, itu yang keempat. Si Ana Rajia. Okey, yang kelima, ini orang baru, baru juga kami bergabung dalam dunia YouTube kemarin. Si Lokadia Donop Andreas. Okey, ini baru juga kami bergabung. Jadi, sebenarnya ini challenge ini tiada paksaan. Tapi sebaik-baiknya kamu cubalah. Orang bilang belum cuba, belum tahu. Dan ai. Dua bungkus pun nasib baik bukan untuk cola. Kalau saya ikut ini, saya punya style cakap tambah lada lagi, mai. Gila. Yoki, Yoki. Inilah pula rasa dia ni kan. Lebih max. Tapi boleh lah. Kalau sudah lama-lama macam itu kita makan, tapi dia punya pedas macam kita sebati sudah lah, macam saya lah, sudah sebati. Macam boleh lah dia pedas, boleh hilang-hilang sudah. Ya. Ya. Terbatuk kau ni kali. Bolehlah. Akhirnya ini cabaran saya lulus. Ha? Okey. Nama yang sebut tadi, jangan kamu mula, jangan kamu malu-malu. Kamu terima ataupun tidak tu belakang kira, yang penting kamu buat satu konten kamu lah. Okey, supaya kami boleh lawat kamu untuk support kamu punya channel lah. Okey guys, tapi yang ada gastrek tu lah. Yang ada gastrek jangan sesekali cuba. Pedas guys. Okey, sampai sini saja. Nanti kita bertemu di channel pula, di video seterusnya. Okey guys.